E mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i roto i te hepetoma ʻāpī tā tātou e tumu mai. Nō reira, e hinaʻaro nei, manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei mau haʻapurororaʻa, e hau atu hoʻi i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē ʻite ra tātou hepetoma ʻāpī teie tā tātou i ʻōmua mai. E hepetoma huru taʻa ʻē riʻi teie, nō te mea, e roto ananahi noa, ʻua ʻōpani ia tātou i te matahiti 24, e te mahana i muri mai ra, ʻōmua atu ai tātou i te matahiti 2025. Nō reira, ʻia ora na ʻāmui ia tātou i roto i te hepetoma tā tātou e ʻōmua nei, e roto hoʻi i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, te manaʻo rahi, e faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i nā poro e maha i Pōrīnetia nei, mai te Raro Mataʻi mā, e te Tuhaʻa Pae, tae roa atu i Matuita mā, e tae noa atu ia ʻoutou i te pae, i te Tuhaʻa Pae. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. ʻIa ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua, e haʻamaitaʻi, haʻamāuruuru tātou i te Atua, te ora tāna e vaiiho mai nei i roto ia tātou. E mā te ʻite atoʻa tātou, te tahi atu ʻutuāfare atoʻa, i roto i te hepohepo, i roto i te peʻapeʻa, i roto i te tahi pae o rātou tei vaiiho mai, tei vaiiho mai i te oraraʻa i teie mahana nei. Nō reira, nō tātou e fārerei nei, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua, e te tāpaʻo aroha atoʻa ia ʻoutou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e tae noa atu i te tahi pae i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e nō reira ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E mai tā tātou e faʻaʻite ra, e hepetoma ʻāpī teie tā tātou e ʻōmua nei, e nō te tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te hōʻē tuatāpapa ʻāpī faʻahou. ʻOia hoʻi, nō te toru ʻāvaʻe tā tātou e rātere i mua nei. E te tumu parau rahi nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te toru ʻāvaʻe tā tātou e rātere atu, te tumu parau rahi, tē nā ʻō ra, te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Te tumu parau rahi ia. E nō reira, tā tātou ia e tuatāpapa i roto i te hora nei. E rotopū ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻoia i te ʻorometua Didier Taurua, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai, te ʻorometua, i roto i te heheuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻia ora na Anselme, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau nā tātou. Faʻanahoraʻa rahi tō tātou nō teie nei mau parau. ʻUa ʻite tātou te parau a te Atua, te parau terā o te ora, te parau teie e roaʻa ai te hōʻē fānaʻo, hōʻē fānaʻo ʻē atu ā i muri mai i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Terā ia, ʻia ora na faʻahou. ʻOia, māuruuru te ʻorometua Didier, e faʻatae atoʻa tātou te aroha i tā tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe ai teie tāuʻaraʻa parau, e nehenehe e tupu i teie taime nei. Nō reira, e hou tātou, haere i roto i te tuatāpaparaʻa, i te heheuraʻa i te parau nā te Atua, e ani noa tātou e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te aroha, i te hāmani maitaʻi, e ʻia au te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo ʻoe atoʻa te Atua parau-tiʻa. Māuruuru nō te ora tā ʻoe e vaiiho mai i roto ia mātou. E nō teie taime tē ora ra mātou, tē vai nei tō ʻoe here, tō ʻoe aroha tā ʻoe hinaʻaro e faʻaʻite ia mātou te taʻata nei. E tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei haʻapurororaʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau nā hoʻi te parau mau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau hoa, tō mātou mau taʻata tupu i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia faufaʻa-atoʻa-hia rātou i te parau mau nā ʻoe, tā ʻoe e pūpū atu i roto i tō rātou ʻāʻau, nā roto i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, ʻāmui hoʻi mātou i roto i teie hora nei, te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou mau hapa, i roto i te iʻoa o Ietu, ani tāpura ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻOia mau, ʻia ora na mau hoa here, e ʻōmua ia tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati ʻāpī nō teie tuatāpapa ʻāpī tā tātou e haere nei, i niʻa hoʻi i terā tumu parau, te aroha o te Atua, e te aroha o te Atua e tāna parau-tiʻa. Parau-tiʻa. Nō reira, te tumu parau rā, e hōroʻahia mai nā tuatāpaparaʻa nā tātou i teie hepetoma, tā tātou e rātere atu nei, tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau, e aroha tiʻamā tō te Atua. E aroha tiʻamā tō te Atua. Nō reira, e te ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai, tei roto ia i te Hōtea, pene 14, e te ʻīrava 4. Hōtea, pene 14, e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, nāʻu e faʻaora i tō rātou paheʻe i muri, Nāʻu e aroha noa atu ia rātou. ʻUa ruri-ʻē-hia hoʻi taʻu riri ia rātou. E huru paʻari i te ʻīrava i te reo Tahiti, ïa. E ʻōmuaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma nei, tē faʻahiʻo-faʻahou-hia mai ra tātou i te parau nō Petero, i te fārereiraʻa ia Ietu i te hiti tahatai i te roto nō Tarirea, i muri aʻe i te hōʻē ʻāruʻi i tō rātou ravaʻairaʻa. E te mau ʻīrava tā tātou e hōroʻahia mai, terā ïa i roto i te Ioane pene 21. Ioane i te pene 21, e nā te ʻīrava 15 tātou i te taiʻo mai. Ioane, pene 21, nā te ʻīrava 15, e tae mai te ʻīrava 17. E nā ʻō ra, e paʻi aʻera rātou, ʻua parau atu ra Ietu ia Timona Petero. E Timona a Iona, tē rahi na tō ʻoe hinaʻaro iāʻu i teie? ʻUa parau mai ra ʻoia, e te Fatu ē, ʻua ʻite ʻoe ē, tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa faʻaʻamu i tāʻu mau ʻarenio. ʻĪrava 16, ʻua parau faʻahou atu ra ʻoia iāna, ʻo te piti ïa o te parauraʻa atu, e Timona a Iona ē, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu? ʻUa parau mai ra ʻoia iāna, e te Fatu ē, e te Fatu ē, ʻua ʻite ʻoe ē, tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa tīaʻi i tāʻu mau māmoe. E te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻua parau faʻahou atu ra ʻoia iāna, ʻo te toru ïa o te parauraʻa atu, e Timona a Iona ē, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu? ʻUa ʻoto ihora Petero i te mea ʻa toru aʻera ʻōna uiraʻa mai iāna ē, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu? E ʻua parau mai ra iāna, e te Fatu, ʻaore roa e mea toe i ʻite ai iā ʻoe. ʻUa ʻite ʻoe ē, tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa faʻaʻamu i tāʻu mau māmoe. Terā ïa te ʻīrava tā tātou taiʻoraʻa, e i niʻa hoʻi i teie tumu parau, te ʻorometua i hōroʻahia mai, e aroha tiʻamā tō te Atua. E aha te tahi manaʻo, e aha te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tāpeʻa mai? I tō teie upoʻo parau tā tātou nō teie mahana nei, te e aroha tiʻamā tō te Atua. Tē ʻitehia ra te tiʻaraʻa o te Atua, i te mea ra te hiʻo, tē parau mai ra terā parau ē, noa atu ā tā ʻoe mau peu, tē vai noa ra tōna aroha i niʻa iho iā ʻoe. Taiʻo mai nei ʻoe i te ʻīrava nō te parau ē, nō te tuatāpapa i maʻiri aʻe nei. Tō ia Ioane pene 21, mai te ʻīrava 15, 15 i raro mai. Tē ʻitehia ra te parau ē nō Timona Petero. Mea nehenehe roa te pāpaʻiraʻa e Ioane i teie tuhaʻa parau nei. Nō te mea te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu ia Timona Petero. I muri mai, ʻua ui atu ra ʻōna ia Timona a Iona, te tamaiti a Iona. Niʻa nō tāna hōhoʻa pāpaʻi, te hōhoʻa pāpaʻi a Ioane, tē pāpū atu ra te manaʻo tē haere ra i hea. E te vāhi e tāʻu e māere ra i ʻō nei, ʻaita ʻo Ietu i ui ia Petero. ʻUa ui ʻōna ia Timona a Iona. E taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia Ioane i te pene 1 ʻīrava 12. ʻUa maʻirihia e Ietu te iʻoa, e ʻere atu ra ʻo Timona a Iona, ʻo Petero rā. Petero rā. ʻO Petero paʻi tāna i maʻiri, nāna iho i maʻiri terā iʻoa, te ʻōmuaraʻa o teie nei puta a Ioane. E i roto i te hopeʻaraʻa, e i roto i te hopeʻaraʻa, e teie hopeʻaraʻa, tē ʻitehia i roto i teie pene hopeʻa, ʻaita ʻōna e ui ra ia Petero. Tē ui ra ʻōna ia Timona a Iona. Te vāhi pāpū ra te pāpaʻi a Ioane, tē nā ʻō ra te ʻīrava 45. ʻUa parau atu ra Ietu ia Timona Petero. Te auraʻa ra, tē pāpū ra i te manaʻo ʻōna nei, e haʻamau na tā Ietu e hinaʻaro ra e ʻume mai i roto i tāna uiraʻa. Tē hinaʻaro ra ʻōna, tei hea mau na paʻi teie taʻata te vairaʻa. i roto paʻi i terā roaraʻa tau i ora ai ʻoia i pīhaʻi iho ia Ietu. Ā? Tē ʻitehia ra, ʻua ui ʻōna terā uiraʻa, teie nā taʻata nei, ia Timona, e ia Petero. Te haʻapāpūraʻa ra terā uiraʻa, tē hinaʻaro na ʻia ui terā taʻata mātāmua, ia Timona. Terā nātura mātāmua. Terā nātura mātāmua. Tāna ia uiraʻa. E te uiraʻa, ʻua rahi aʻe tō hinaʻaro iāʻu, nō, i teie, e aha mau na teie hōhoʻa uiraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te pene 20, Ioane i te pene 20, te parau ia nō tōna tiʻafaʻahouraʻa. E te ʻōmuaraʻa o te pene 11, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou, e taime teie, tē hoʻi faʻahou ra ʻo Timona Petero e tāiʻa, tautai. ʻUa piʻihia na rātou, ʻia riro mai rātou ei tautai ravaʻai, ei tautai taʻata. E ʻua ʻitehia i muri mai, i roto teie pene, i muri noa mai i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, ʻaita atoʻa hoʻi terā nāturaraʻa tahito i taui. Tē vaivai noa ra terā nāturaraʻa, ʻua hoʻi faʻahou ra te ʻohipa tā rātou i mātau na. Hōʻē ʻohipa ʻē tā Ietu i tītau ia rātou, i māʻitihia e rātou nei te ʻāpeʻeraʻa nā muri ia Ietu. Hōʻē ʻohipa faufaʻa roa tā Ietu hinaʻaro ʻia faʻatupu rātou i te reira. E tē ʻitehia ra i tō muri mai tōna poheraʻa, te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAita hoʻi i taui, ʻua hoʻi faʻahou i roto terā huru tahito. Te uiraʻa ia tāna e ui ra e ʻuna nei. Te uiraʻa ʻōna ia Timona Petero, tē hinaʻaro na faʻahoʻi mai terā hiroʻa. Terā faʻahiroʻa iāna, tei hea mau na ʻoe i teie taime. E? E te uiraʻa ia tāna e ui, te uiraʻa ʻōna i terā nāturaraʻa tahito ia Timona. E? Te uiraʻa ʻōna, e toru taime te uiraʻa. E ʻia huri, ʻia hiʻo anaʻe tātou roto te uiraʻa. I roto i te pāpaʻiraʻa, o te pāpaʻiraʻa tumu, tē nā ʻō ra te uiraʻa a Ietu ē, ʻua here ānei ʻoe iāʻu? E te pāhonoraʻa, ʻua ʻite ʻoe, ʻua here au iā ʻoe. E toru taime. I roto tō tātou reo pāpaʻiraʻa, i roto i te reo farāni, e te reo tētahi ʻē atu. Eʻita atoʻa e matara roa teie parau ia parau nei. E au ia ʻia faʻahoʻihia i roto i te reo tumu i pāpaʻiraʻahia. Tē nā ʻō ra te uiraʻa a Ietu. ʻUa here ʻoe iāʻu? I roto i te parau nō te hereraʻa, e maha reo, e maha taʻo, e taʻo e faʻaʻohipahia ra i roto i te reo Hereni. Tē vai ra terā here eros, terā ia here i roto i te hōʻē tāne e te hōʻē vahine. Tē vai ra terā here storgès, storgès, terā ia here autaeaʻeraʻa. E tē vai ra terā here parauhia phileo, terā ia here mātau maitaʻi tātou. E tē vai ra terā hōʻē here pāpaʻihia e agape, agape, terā ia here o te hōroʻaraʻa taʻatoʻaraʻa, tā Ietu ia i rave. E te uiraʻa ia tā Ietu i ui iāna. ʻUa here mau ānei ʻoe iāʻu? ʻUa agape ānei ʻoe iāʻu? ʻUa hōroʻa mai ānei ʻoe e taʻatoʻaraʻa, tāna e ui ra ia Timona. ʻUa hōroʻa mai ānei ʻoe i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa? ʻUa here taʻatoʻa mai. E te pāhonoraʻa ʻōna, ʻua phileo au iā ʻoe. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua here au iā ʻoe. Tāpitiraʻa te uiraʻa, taua uiraʻa ra. ʻUa agape ʻoe, ʻua hōroʻa mai ānei ʻoe i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa iāʻu? E te pāhono faʻahou ra o Timona, i terā pāhonoraʻa mātāmua tāna, ʻua ʻite ʻoe, ʻua phileo au iā ʻoe, mea au roa nāʻu iā ʻoe. Te toru o te uiraʻa, tē ʻitehia ra te toru o te uiraʻa mea taʻa ʻē riʻi tōna taʻiraʻa. Tē nā ʻō ra ʻōna ia Timona. ʻUa phileo noa hoʻi ʻoe iāʻu. ʻUa vai noa hoʻi ia tāua mai te reira. Te pāhonoraʻa pāpū ia a Timona i muri mai, ʻua ʻite ʻoe. ʻUa agape vau iāʻu, ʻua hōroʻa tōʻu taʻatoʻaraʻa. Tē ʻitehia ra e ʻuna nei, teie uiraʻa tā Ietu, e uiraʻa teie tā hinaʻaro ra ʻōna ʻia mahuta mai. ʻIa mahuta mai te ʻohipa e tītauhia ra iāna te hōʻē taʻata. ʻIa riro, ʻia au hiʻo i teie parau i taua taime ra ʻoia i riro ai ei Petero mau. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe mai ra tātou te puta ʻOhipa, ʻua ʻite tātou te puta ʻOhipa, terā parau ia taeraʻa mai te Vārua Maitaʻi, ʻua moʻe te parau Timona. ʻUa faʻahiti-noa-hia te parau Petero. I ʻuna nei teie e au tōna pāhono maitaʻi ra ē, ʻo Petero ʻoia. e ʻua hōroʻa ʻōna tōna taʻatoʻaraʻa. Tē ʻitehia ra e au tā tātou parau nō teie mahana, te aroha tiʻamā tō te Atua. Tē ʻitehia ra, e toru taime, ʻoia te hunaraʻa ia Ietu. E te ui ra e toru taime, i ʻō nei, e au iāna i pāhono. E tē ʻite ra Ietu i roto i te pāhonoraʻa hopeʻa, ʻua here mau hoʻi ʻoia ia Ietu. ʻUa ʻite atoʻa ra ʻōna, ʻua huna ʻōna, ʻua pāpū iāna. E tē ʻitehia ra, tē ʻite-atoʻa-hia ra roto i teie parau uiraʻa a Ietu, noa atu ā, ʻua hunahia te, ʻua huna ʻoia iāna. ʻUa ʻite atoʻa ra, ʻaita rā Ietu i haʻafaufaʻa ʻore iāna. Haʻapae, ʻaita i haʻapae. ʻAita i vaiiho iāna i tītī. ʻUa rave faʻahou mai, e ʻua faʻaʻetaʻeta faʻahou mai. Riro mai nei ʻoia ei Petero, riro mai nei ʻoia ei ʻāpōsetolo nā Ietu. Terā ia te tahi pāhonoraʻa mātāmua nō tā tāua taoʻaraʻa parau nō te poʻipoʻi nei. ʻIa, māuruuru te ʻorometua, e tē ʻite ra tātou te aroha o te Atua, ʻaita paʻi faʻaruʻe, e aroha tiʻamā, e ʻua vaiiho atoʻa mai te Atua i te tiʻamā ia Petero, ʻia rave, ʻia feruri, ʻia tuatāpapa, e aha te faito tōna here, e faʻahoʻi ra i te Atua, i tā te Atua e rave. ʻAita paʻi terā taime hunaraʻa, ʻāʻoaraʻa, tō mua ra, ʻaita i reira taime faʻaruʻe roa ia Petero. ʻUa hoʻi faʻahou mai ā, fārerei, e toro faʻahou mai ā te rima. Terā, e nāturaraʻa taʻata terā, ā? Terā nāturaraʻa Timona terā. Ā? Te ʻohipa e huna iho ā, ā? Te Ietu rā, ʻaita roa atu ā. Ietu eʻita ʻōna e māʻiti noa atu ā. ʻIa au paʻi tāna pāpaʻi e ʻuteʻute noa atu ā tā ʻoe hara. E riro mai ā ʻōna mai te ʻōna ra atu. Nō reira, te aroha o te Atua, mea tiʻamā ʻōna i haere mai i rotopū i te taʻata nei. ʻIa, māuruuru te ʻorometua nō teie mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E roto i te tuatāpaparaʻa nō te hōroʻa mai tātou nō teie mahana, tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau, ʻua hau aʻe te Atua i te mau tiʻaraʻa au noa. E te aroha o te Atua, mai te mea rā, ʻua hau ā tāhiti nā niʻa aʻe paha i tā tātou noa e fāriʻi māmā noa nei paha. E. Mea manaʻonaʻo, i te hepetoma maʻere nei, hōʻē ʻohipa tā i manaʻonaʻo mai, e tanohia nei ʻo teie tumu parau tā tātou. ʻUa hau aʻe te Atua i te mau tiʻaraʻa au noa. ʻUa uiui noa na paʻi teie uiraʻa. Tē pure ra ānei rā te taʻata? Tē pure ra ānei tātou? Te pāhonoraʻa mātāmua e matara mai, ē. E hoʻi faʻahou mai rā terā uiraʻa, tē pure mau ra ānei rā tātou? Tātaʻitahi atu paha te uiraʻa. Te manaʻo tā hinaʻaro e parau nei. I roto i teie ture 10, e piti tā Ietu i hōroʻa mai. Hinaʻaro ra i tō Atua ra Iehova, e aroha ra i tō taʻata tupu. I roto i teie e piti ture i tāna hōroʻa mai, tē ʻite maitaʻihia ra. ʻAita tōʻu parau i roto. Te taʻatoʻaraʻa nō te Atua, e tōʻu taʻatoʻaraʻa nō te taʻata tupu. Te uiraʻa e tae ui mai i au e tanohia i te parau tā tātou, tē pure ra ānei rā tātou, nō te mea te uiraʻa. ʻIa pure au, e pure au nōʻu nā mua roa. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia tāna ture, te Atua, e tōʻu taʻata tupu. ʻIa pure au, e pure au nōʻu, fētiʻi tamariʻi, terā nei, terā nei, nōʻu rā nā mua roa. I ui noa e au terā uiraʻa, tē pure ra ānei rā? ʻIa horo tātou hōʻē hororaʻa 100 mētera. E parau hoʻi tātou ʻua horo tātou. ʻIa horo rā tātou 20 kirometera. ʻUa ʻite mau na tātou tē horo ra tātou. Tiʻori paʻi te taʻa-ʻē-raʻa i roto terā uiraʻa e tāʻu tōroʻaraʻa o te hepetoma nei, te hepetoma nei ē, tē pure mau ra ānei rā? E tē ʻitehia ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra ʻua hau aʻe te Atua i te mau tiʻaraʻa au noa. Nōʻu ʻua tano tāʻu pure. ʻO ʻōna rā. ʻAita i navaʻi iāna. ʻAita i navaʻi iāna, mai te ʻite-atoʻa-hia ra i roto i teie parau tā tātou, e fāriʻi tōna i te reira. Iāna, eʻita tōna aroha e tāʻotiʻahia. ʻeita paʻi tāʻotiʻahia. Tā tātou ia parau nō teie mahana mai tā ʻoe e taiʻo mai. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, te ʻorometua Tere, te ʻorometua Tere, e hōroʻahia mai te tahi mau ʻīrava parau nō tātou, i roto i te reira mau ʻīrava, e tātou hiʻo ai te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai, e ui atoʻa. Terā i roto i te Exodo, tā tātou taiʻoraʻa, tei roto i te Exodo, te pene 33, e nā te ʻīrava 15 e tae roa i te ʻīrava 22. E taiʻo paha te mau ʻīrava, tātou e hiʻo ai te mau manaʻo, te haʻapiʻiraʻa, e te uiraʻa e uru. Exodo, pene 33, mai te ʻīrava 15. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Mōte iāna, ʻia ʻore ʻoe ʻia haere atoʻa ra, ʻeiaha mātou e arataʻihia i teie nei. E aha hoʻi te mea e ʻite ai ē, ʻua ʻitehia mai au, e tō ʻoe atoʻa ra mau taʻata, e ʻoe na. E ʻere ānei, ʻia haere ʻoe, e ʻo mātou atoʻa ra, e taʻa ʻē ai au, e tō ʻoe nei mau taʻata i te taʻata atoʻa o te ao nei. ʻĪrava 17, ʻua parau mai ra Iehova iā Mōte, e nā reira vau, tā ʻoe i parau mai na. ʻUa tiʻahia hoʻi ʻoe e au, ʻua ʻite au iā ʻoe i tō ʻoe iʻoa. ʻUa parau atu ra Mōte, e faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe ra huru hanahana ra. ʻUa parau mai ra ʻoia, e tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra nā mua iā ʻoe. E faʻaʻite au i te iʻoa ra o Iehova nā mua iā ʻoe. E tē ʻite nei hoʻi au i tāʻu i hinaʻaro i te ʻite, e tē faʻaherehere nei au i tāʻu i hinaʻaro i te faʻaherehere. ʻĪrava 20, ʻua nā ʻō mai ra rā ʻoia, e ʻore ʻoe e tiʻa ʻia hiʻo mai i tāʻu mata, e ʻore roa hoʻi te hōʻē taʻata e ora ʻia nā reira i te hiʻo mai iāʻu. ʻĪrava 22, ʻua parau mai ra rā Iehova, inaha teie nei vāhi i pihaʻi iho iāʻu nei, e tiʻaraʻa nō ʻoe i niʻa i te mato nei. E ʻia haere tōʻu nei huru, e ʻia haere tōʻu nei huru hanahana nā pihaʻi iho ra, e tuʻu atu vau iā ʻoe i roto i te paʻoa mato ra. ʻA tāpoʻi atu ai iā ʻoe i tāʻu rima, ʻia haere au nā pihaʻi iho. Terā mau ʻīrava, e tē vai ra te mau vāhi faufaʻa rahi, e nehenehe e haʻapiʻiraʻa nō tātou. Mai te ʻīrava 15 tātou, te ʻīrava 17, 18. E parau teie tā Mōte e parau nei i te Atua. ʻO ʻoe i mua ia mātou. E parau faufaʻa roa teie tāna e parau nei, tā Mōte e parau nei. Nō te mea tē nā ʻō ra na, e aha e taʻa ʻē ai mātou i te tahi atu nūnaʻa ʻē. Te auraʻa ra, tē vai ra hōʻē manaʻo tāna hinaʻaro ra parau i ʻō. ʻUa ʻite Mōte, mai te peu ʻaita te Atua, ʻaita e ora. Te auraʻa ra, mai te peu ʻaita te Atua, ʻaita ʻōna e taʻa ʻē i te mau nūnaʻa ʻē atu, mea pohe iho ā. ʻUa ʻite atoʻa ʻoia mai te peu ʻaita te Atua, eʻita rātou e riro mai hōʻē nūnaʻa māʻitihia. Te auraʻa ra hōʻē ā faito. E te tahi atu mau nūnaʻa. I te taʻa ʻē ra. Te parau ia tāna hinaʻaro nei parau, ʻo ʻoe i rotopū ia mātou. ʻO ʻoe i rotopū ia mātou. Hinaʻaro rahi tōna i te Atua, ʻa tahi roa, nō te faʻaʻiteraʻa iāna te ʻēʻa e au ʻia rave. Faʻaʻiteraʻa ia rātou, iāna, e tōna atoʻa ra nūnaʻa māʻiti, te vāhi e au ia rātou ʻia haerehia, e tāpae atu ai i te ora. E tē ʻitehia ra te pāhonoraʻa a te Atua. E ʻua fāriʻi mau na te Atua te reira. Tē vai atoʻa ra terā uiraʻa tā Mōte i te Atua e faʻaʻite mai nei tō ʻoe ra hanahana. E te pāhono ra te Atua i ʻō nei i te ʻīrava 19, ʻīrava 20. ʻĪrava 20, tē nā ʻō ra ʻoia, e faʻaʻite au iā ʻoe tōʻu maitaʻi rahi. Faʻaʻite mai ʻoe ia mātou tō ʻoe hanahana. Tē nā ʻō ra te Atua te parau ē, e faʻaʻite atu ia ʻoe tōʻu maitaʻi rahi. Te auraʻa ra i roto i te uiraʻa a Mōte, e faʻaʻite mai tō ʻoe hanahana. E ia au te pāhonoraʻa a te Atua, te auraʻa te hanahana o te Atua, ʻo tōna ia maitaʻi rahi. Te auraʻa ra te hanahana o te Atua, ʻo tōna ia aroha i te taʻata nei. Amen. Haʻamanaʻo tātou te mea tā tātou faufaʻa ʻāpī i rātere mai, i te tuhaʻa maʻiri aʻe nei. Te nūnaʻa atoʻa o ʻĪteraʻera, parau ʻāti Iuta. ʻUa tīaʻi rātou teie ariʻi hanahana. Te haere mai. Mā te ʻore e haʻapaʻo ē, te hanahana o te Atua, ʻo tōna maitaʻi rahi, ʻo tōna ia aroha. E te reira te vāhi i rerohia i teie nūnaʻa nei. ʻUa tīaʻi noa rātou i teie hanahana rahi, tō te hōʻē taʻata tiʻaraʻa teitei ʻia haere mai ia rātou ra e faʻaora ia rātou. E tē ʻitehia ra i ʻōna nei ra i ʻō ia Mōte ra, te faʻaʻiteraʻa e te Atua i tōna hanahana mau. Te parau ia nō tōna faʻahaʻehaʻaraʻa. Te mea ia e ora ai te taʻata atoʻa. Tē ʻitehia ra ʻōna nei, nehenehe e parau ē, te parau tā Mōte i pāpaʻi, e ʻevaneria teie. Amen. ʻEvaneria tā Mōte i faʻahiti ra i ʻōna nei i te Atua, e tā te Atua atoʻa e pāhono ra. ʻUa ʻite ʻē na Mōte i terā ʻevaneria. ʻUa ʻite ʻē na Mōte, ʻia taiʻo na mai tāua i tō Mōte parau roto ia Hepera i te pene 11, ʻia au i te parau ē, te faʻaroʻo paʻi o Mōte. E ʻia hiʻo na mai tātou i te parau nō Mōte, i faʻaruʻeraʻa terā hanahana rahi tōna i ʻAifiti. Ai, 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 e taʻata fānaʻo teie. ʻAita te reira i nounou. ʻAita i mau. ʻAita i mau. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna, ʻua ʻite mai ʻōna i roto tāna mau taʻahiraʻa. E parau atoʻa ra tātou e taʻata māʻitihia teie e te Atua. E ʻua ʻite ʻōna tōna faufaʻa rahi. Tei roto ia teie maitaʻi rahi o te Atua, tei roto ia te aroha o te Atua, ʻōna e maitaʻi ai. Te hanahana ia o te Atua i faʻaʻite mai iāna i tōna ra tau. Māuruuru. Māuruuru, te ʻorometua, mai te mea ra tei roto ia i terā maitaʻi tā Mōte haʻamauraʻa i tōna tiʻaturiraʻa, tōna haereʻa. E, ʻoia, māuruuru te ʻorometua, te mau manaʻo e hōroʻahia mai. E, i roto rā i te ʻīrava 19, e, te uiraʻa, e, te mea, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 19, ʻua parau mai ra ʻoia, e, ʻaita terā paʻi tāʻu e. ʻUa parau mai ra ʻoia, e tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra nā mua iā ʻoe, e faʻaʻite au i te iʻoa ra o Iehova nā mua iā ʻoe. I roto rā i terā vāhi teie nei, terā ʻīrava, nā ʻō ra i muri mai ai, tē ʻite nei hoʻi au i tāʻu i hinaʻaro i te ʻite, e tē faʻaherehere nei au tāʻu i hinaʻaro i te faʻaherehere. Teie nei i roto i terā manaʻo, te huru o te Atua, e, ʻua ʻite ana ʻōna ē, ʻua faʻaoti ana te Atua terā te feiā e faʻaorahia, ʻaore te tahi pae ra, ʻaita i roto i te faʻaoraraʻa. Tē ʻite ra ʻōna te hōhonuraʻa o te ʻāʻau. I hiʻo mai nei tāua te parau nō Timona Petero. Tōna uiraʻa ia Timona. Terā, ʻua ʻite ʻē na ʻōna, ʻo Petero te pene hōʻē ra ʻōna te parau ra Ioane te pene 1 ʻīrava 42. ʻO Petero ʻoe. Petero ʻoe. ʻUa ʻite ʻōna, ʻua ʻite ʻē na ʻōna ʻo Petero teie. Hiʻo mai nei tātou i te tuhaʻa niʻa o te puta a mea, a Mareto. Mareto, e. Hōʻē ā faʻanahoraʻa mai, i roto i te puta a Mareto, taime i piʻi ai ʻōna i tāna mau pipi. ʻUa piʻi atoʻa ʻōna ia Timona. ʻO Timona tāna i piʻi. I roto rā te puta a Mareto, tē ʻitehia ra tāna ʻevaneria tē haere ra te manaʻohia. ʻIa piʻi ʻōna te hōʻē, mai ia Revi atoʻa, ʻua piʻi atoʻa ʻōna ia Revi. ʻIa piʻi ra ʻōna teie mau taʻata nei, ʻua piʻi ʻōna ia rātou, tē nā ʻō ra te parau, ʻite ra, te haereraʻa o Ietu nā te hiti tahatai, tē ʻite atu ra ʻōna, ʻite atu ra ʻōna ia Timona. I roto terā parau, ʻite ra ʻōna ia Timona, e ʻere tē ʻite ra ʻōna ia Timona. Tē ʻite ra ʻōna terā Petero. ʻO Revi. Tē ʻite ra ʻōna ia Revi, parau atu ra ʻōna ʻa peʻe mai. E ʻere ʻo Revi tāna e ʻite ra. Tē ʻite ra ʻōna terā Mataio i muri mai. Terā ʻīrava tā tāua, tāna i faʻaherehere, ʻua faʻaherehere ia ʻōna. ʻUa ʻite, nō te parau nō te faʻaoraraʻa, i tā tātou i tumu parau nō teie tuhaʻa, nō te taʻatoʻaraʻa. Tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻa, te mau taʻata mea pāpū iāna teie mea matara. Mai tā tāua e hiʻo mai nei iā Timona Petero, ʻua matara aʻena teie parau, ʻua ʻite hoʻi e noho noa ʻo Petero hoʻi teie. Te mea tāna i faʻaherehere, faʻaherehere ʻōna. Tē vai atoʻa ra te pāhonoraʻa a teie mau tiʻa nei, i au tāna mau piʻiraʻa. Terā ia te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e parau iā ʻoe. E mea ra, te taʻata noa atu ra ia, te mau tāvini noa atu, te pāhonoraʻa ia, i niʻa i te piʻiraʻa i tā Ietu iā rātou. Nā te taʻata ia e pāhono. Mea te hinaʻaro ra te Atua, e hinaʻaro ʻōna e piʻi i te mau taʻata atoʻa, ʻia peʻe mai iāna. Te taʻata tātaʻitahi atu ra te pāhonoraʻa. Te taʻatoʻaraʻa. Pāhonoraʻa iā Ietu, ʻua ora ia. Te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻo tei piʻihia. E rave mai ʻua hōʻē faʻahōhoʻaraʻa. Tē manaʻo ra ʻua hōʻē ʻāʻamu, e parau teie nō te hōʻē taureʻareʻa, māʻiti ʻōna e taureʻareʻa māramarama roa o teie nei ao. Nō tōna ʻoaʻoa teie māʻitiraʻahia ʻōna, manaʻo atu ra ʻōna e rere haere nā niʻa iho teie ʻoire tōna. Tārahu mai nei hōʻē manureva riʻi naʻinaʻi. Haere atu ra ʻoia i niʻa iho teie manureva ʻōna e hōʻē hoa tōna. Tō ra atu ʻōna tē vai ra te taʻata nāna pairati nei. E tē vai ra hōʻē taʻata paʻari piʻi hoʻi taʻata pairati, auraʻa e maha rātou. Rere atu ra rātou. Rere rā ʻoaʻoa maitaʻi. Tae atu ra te hōʻē taime tē faʻaʻite mai ra te mātini ē, te hotahota ra. Faʻaara mai nei te taʻata pairati, ei, teie te fifi. Tō tātou manureva i tōna tāpaehia te vāhi tā tātou e manaʻo ra. Te parau ʻoaʻoa ra. E toru pūtē ʻauaʻa ʻāmarara e vai nei. E maha rātou, e toru pūtē ʻauaʻa ʻāmarara. Mau mai nei ā te pairati te hōʻē, nā ʻō atu ra e huaʻai tō ʻutuāfare, te ʻauaʻa atoʻa ra. I teie taureʻareʻa māramarama, faʻaea ra nā ʻō atu ra ʻōna i hinaʻaro tō te ao iāʻu. Nō tōʻu māramarama rahi, nō tōʻu ʻite rahi, mau mai iāna te hōʻē ʻauaʻa atu ra i raro. Huri mai nei te taʻata paʻari i niʻa iho te hoa o te tahi taureʻareʻa nā ʻō atu ra ʻio. ʻArava atu nā ʻoe te toru. Nā ʻō atu ra te taureʻareʻa e te metua paʻari ē, e ʻere te reira. Te pūtē tā te taureʻareʻa māramarama roa i rave, nāʻu terā pūtē. Te auraʻa ra, e piti ia pūtē ʻauaʻa ʻāmarara e toe ra. Te manaʻo i matara mai i roto i teie parau. Tō tātou ora i teie mahana. E niuhia ia, niʻa iho te pūtē ʻauaʻa ʻāmarara. E aha taua pūtē ʻauaʻa ʻāmarara ra, e niuhia ʻōna niʻa iho te parau mau. Parau nā te Atua. E au ia niuhia niʻa iho iā Ietu. Te parau, te uiraʻa ia, te parau ia a Mōte i niʻa iho i te Atua. ʻO ʻoe, ʻo ʻoe. Rotopū ia mātou. ʻO ʻoe i rotopū ia mātou. ʻO ʻoe i mua mātou. ʻO ʻoe te arataʻi ia mātou. ʻIa ʻore tātou ʻia niuhia i niʻa iho i tāna parau. E niu tātou ia tātou, niu tō tātou māramarama nā i te tāpae. Titi ora ia. Tei vaho roa tātou. Terā ia te parau rahi nō teie poʻipoʻi, terā paʻi parau ē, e ʻua hau aʻe te Atua i te mau tīaʻiraʻa au noa. Tē ʻitehia ra i roto i teie parau ē, te aroha te Atua, tē vai ra. Tē hinaʻaro atoʻa ra nō tā tātou māʻitiraʻa. Te mea teie i orahia e Mōte i roto i tōna ra tau. Nō te mea, ʻua tītau noa ʻōna i te Atua, i rotopū iāna tōna ra nūnaʻa. Ei arataʻi, ei ʻāveiʻa. ʻOia atoʻa ia teie mau mātou i te arataʻiraʻahia mai. Terā māramarama te puraraʻa mai i roto te tiata. Te, nā, e faʻaʻiteraʻa te ʻāveiʻa. Hōʻē ā ia tā Mōte tītauraʻa i tōna ra tau, ʻo te Atua i rotopū ia rātou, ei ʻāveiʻa mau nō rātou. Nō te aroha ra, ʻua aroha te Atua, ʻua ʻite atoʻa ra tātou te hopeʻaraʻa o teie nei parau nō Mōte mā, terā rahiraʻa o rātou ʻo tei iritihia mai te Atua iho. Taupuʻe riʻi taʻata nō te tāpae i te hopeʻa. Terā, ʻaita e tā te Atua. ʻUa aroha te Atua, ʻua iriti mai ʻōna, ʻua faʻanaho mai ʻōna te faʻanahoraʻa e ʻia matara, e ʻua ani, e ʻua pūhapa ʻōna rotopū teie nūnaʻa, ʻia hiʻo mai tātou, i pouata, e pouata, ʻia haere mai i te ao, e te pō ra, e pou auahi, ʻaita te Atua i faʻaruʻe noa aʻe ia rātou te hōʻē taime. Te nūnaʻa iho i ʻore e tāpae. nā te Iehova nūnaʻa iho i ʻore ai. Terā ia, māuruuru. Māuruuru te ʻorometua, mai te mea ra te reira haʻapiʻiraʻa, te reira aʻoraʻa, tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra, nō tātou atoʻa teie mahana. ʻAita e taʻa ʻē atu, maori rā, i roto anaʻe i te Atua, i roto ia Ietu, nō te arataʻi ia tātou. Hōʻē ā ia nui teie parau tā i faʻahiti i teie poʻipoʻi nei, te parau paʻi nō te pure, te pure rā nei rā. E ʻere tei roto i te pure hōʻē miniti. Tei hea mau na te Atua i roto i teie pure. ʻOia atoʻa e parau atoʻa teie, e piʻiraʻa teie atoʻa nāʻu i te ʻĒtārētia nei. I te mea ra tē rave ra tātou, tē ʻohipa ra tātou nō te Atua. Tō te ʻĒtārētia. E ʻere mea ʻino. Tē ʻohipa ra tātou nō te Atua. Mea maitaʻi roa atu. ʻIa ʻohipa tātou i ō te Atua atu. ʻĀmui ō te Atua. Te ʻohipa ia tā Mōte i rave mai. E ʻere te haereraʻa o te Atua ra i roto. E te taʻa ʻē ra ia tāʻu i ʻite, e te ʻohipa ia tāʻu e ʻite ra, ʻia au tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e te ʻohipa ia i tupu ra te ʻĒtārētia. Mea rahi te taʻata e hinaʻaro ra te mau tiʻaraʻa. E tē manaʻo ra rātou ē, tē ʻohipa maitaʻi ra rātou. ʻAita e faʻaʻino ra, e au ra ia, ʻia feruri mai te toʻa, e au ia tātou ʻia ʻohipa, ʻeiaha nō te Atua, e ʻo te Atua ra. ʻĀpiti atoʻa. ʻĀpiti atoʻa. Te mea maitaʻi roa aʻe ia, e te ʻāvaʻe hoʻi e au ia rave. E mai te mea ra te hiʻoraʻa atoʻa ia tā tātou e ʻite, e ʻiriti mai i roto paʻi i terā ʻīrava i te Exodo pene 33, tei hiʻohia mai 15. Teie nei, te Atua tei piʻi ia Mōte, e arataʻi ia ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti. E te taime ra i haere ai, terā paʻi ia te aniraʻa a Mōte, te Atua, i roto pū atoʻa paʻi ʻoia mātou haere nei. ʻAita anaʻe ʻoe ra, e aha paʻi ia mātou e ʻite. E aha te ʻāvaʻe. E aha paʻi te ʻāvaʻe. Haʻamanaʻo atoʻa tātou te piʻiraʻa o ʻAperahama. ʻAperahama. Haere mai rāpae. Te haere atoʻa ra. Te haere ra, mā te ʻite ʻore te haerehia. Te reo ra i piʻi. Te reira i te vāhi faʻaroʻohia e ana. Peʻe noa i terā reo. I te faʻatearaʻa mai i te vāhi nō reira ʻōna. Nō terā mea faufaʻa roa tā tātou parau teie poʻipoʻi nei ia, parau, te reira tō tā tātou mau taʻahiraʻa, i roto tō tātou oraraʻa, e ʻo te Atua atoʻa i roto. Te aniraʻa paʻi ia tā Mōte ani, te Atua, ʻaita anaʻe ʻoe i roto pū ia mātou, e aha e ʻiriti ia mātou i rāpae. ʻAita i taʻa ʻē atu e ʻo mea mā. ʻAita paʻi i taʻa ʻē atu e ʻo mea mā. ʻO ʻoe rā i roto pū ia mātou, e rere haere. Hōʻē ā ia haʻapiʻiraʻa, hōʻē ā aʻoraʻa, hōʻē ā poroʻi nō tātou i teie tau, i teie mahana. E māuruuru atoʻa paʻi te Atua nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻahiʻo atoʻa ia tātou, tē fā nei tātou i roto i te hōʻē tau ʻāpī, hōʻē tau ʻāpī, hōʻē matahiti ʻāpī, ʻia rave atoʻa ia tātou terā faʻaotiraʻa, te Atua i roto pū atoʻa paʻi ʻoia mātou, ʻa haere mātou i roto i te matahiti ʻāpī. E piʻiraʻa atoʻa ia nāʻu te tahi mea atoʻa. Roto i te ʻōmuaraʻa teie matahiti tā tātou e fano atu nei. Te tītauraʻa i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa haere te Atua e ʻo tātou atoʻa. E ʻo tātou atoʻa. Māuruuru te ʻorometua, māuruuru, māuruuru te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai nō tātou teie mahana, e arataʻiraʻa, e hiʻoraʻa nō tātou. ʻOia, e te ʻorometua, tē vai nei te ʻīrava atoʻa e hiʻohia mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā ʻō ra, i roto paʻi i terā Itaia pene 59. E te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, inaha, ʻaore te rima o Iehova i poto, e ʻore e tiʻa iāna ʻia faʻaora. ʻAore hoʻi tōna tariʻa i turi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo. Te ʻīrava 2, nā tā ʻoutou rā mau hara i faʻataʻa ia ʻoutou e tō ʻoutou Atua, e nā tā ʻoutou mau parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata ia ʻoutou, i ʻore ai ʻoia i faʻaroʻo mai iāna. Mea ra, te topa ia te manaʻo i te ʻīrava. Te aroha o te Atua, ʻua vai tāmau. ʻAita ʻōna e faʻaea, ʻaita tōna rima i poto, ʻaita tōna tariʻa i turi, ʻua ineine noa te Atua. Te faʻaotiraʻa rā, tei roto ia i tō tātou pae. Teie ia nūnaʻa rahi i arataʻi ra mai ʻAifiti. ʻUa faʻaʻite pauroa ʻōna te mana atoʻa tāna nehenehe e faʻatupu mua teie nūnaʻa nei. ʻUa rave ʻōna te mau te mea atoʻa. E faʻamatara mai rātou mai ʻAifiti nei. E tē ʻitehia ra i ʻō nei ē, e tē ʻitehia ra e au teie ʻīrava tā ʻoe parau. I ʻore ai tāpae i Tanaana. Nā rātou iho te reira i tāʻotiʻa, ʻere nā te Atua. Nā teie iho ā pupu taʻata iho i tāʻotiʻa ia rātou ʻia ʻore ʻia tāpae. Terā paʻi ia, ia paʻi tēnā ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai ia. Māuruuru te ʻorometua, nō reira, e au paʻi tā tātou tumu parau, ā? I roto teie pene tā tātou tāua taiʻo ra nō Mōte. E rave vau e faʻaʻōhieraʻa parau. ʻUa ʻite pāʻatoʻa tātou, teie e pae puta tā Mōte i pāpaʻi, Tenete, Exodo, Levitiko, Numera, Teuteronome. Teuteronome. I roto tōna parau, hōʻē noa parau, hōʻē noa parau i roto. Te ʻiritiraʻahia mai te nūnaʻa mai ʻAifiti, nō te ʻāfaʻiraʻa Tanaana. Terā noa te parau. ʻIa mai tātou i roto ia Tenete pene 1, pene 2, pene 3, tē tātara ra ʻōna te parau nō teie e pae puta. Te parau rahi i roto teie e toru pene, ʻua ʻite tātou te pene 3, Tenete pene 3. Te parau ia te taime ra ia terā i hiʻa ai te taʻata i roto i te hara. I roto i te pene 1, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te parau nō te pene 1, te parau nō te poieteraʻa. Te iʻoa i māʻitihia nō te Atua i reira ra, i roto i teie pene 1 ʻo Elohim. Elohim, i roto i te pāpaʻiraʻa a Mōte, hōʻē Atua mana teie. Mana, te hōʻē mana faito ʻore. Te parau nei ʻōna hōʻē parau e tupu atoʻa ra. ʻIa faʻahiti ʻoia hōʻē ʻohipa e tupu iho ā. ʻIa parau ʻoia hōʻē ʻohipa e ʻite paʻi e mau. Terā paʻi mana rahi tōna. Terā te Atua tāna i pāpaʻi i roto i te pene 1. Tāhuri mai tāua te pene 2 i haʻamata anaʻe mai te ʻīrava 4. ʻUa taui i te iʻoa i te pāpaʻiraʻahia. Pāpaʻihia Yahweh Elohim. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ia Elohim e ʻo Yahweh Elohim? Yahweh, ʻua ʻite tāua hiʻo mai nei tāua terā pene mātāmua i Elohim, hōʻē Atua mana hope, teie nei e parau. Yahweh, i roto i te pene 2, hōʻē Atua terā mea fātata roa ʻōna te taʻata. Tei pihaʻi iho ʻōna te taʻata, tē hāmani ra te taʻata. Tē ʻatuʻatu ra te taʻata. Tē rave maitaʻi ra ʻōna i terā taʻata. E ʻua hōroʻa roa te aho i roto iāna. I roto pāpaʻiraʻa ʻōna teie te pene 2, ʻua tuʻu atoʻa mai ʻōna te iʻoa Elohim pihaʻi iho nā te faʻaʻiteraʻa ē, te mana atoʻa o te Atua tei pihaʻi iho roa iā ʻoe te ʻohiparaʻa. E te ʻohiparaʻa ʻōna nō ʻoe, nō tō ʻoe maitaʻi, nō te aha? Nō te pene 3, ʻua hara. ʻUa hinaʻaro ʻoia e faʻaʻite ē, teie Atua mana hope, ʻua hinaʻaro ʻōna e ʻiriti mai iā ʻoe, mai roto mai terā hara, e ʻia tāpae i Tanaana ʻāpī. Hōʻē ā te parau teie o teie e pae puta. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia teie pae puta tā Mōte e pāpaʻi ra, tātararaʻa ia o te Pīpīria tāʻatoʻa. Te fā ia a te Atua, e ʻia nehenehe pāʻatoʻa ʻia ʻite ia Ierutarema ʻāpī. Nō terā mea nehenehe roa tā tātou parau te poʻipoʻi, ʻo te Atua, ʻo ʻoe te Atua tā mātou hinaʻaro i roto pū ia mātou. ʻO ʻoe, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe. ʻIte mātou hinaʻaro tā ʻoe rā mai rahi. ʻO ʻoe iho tā mātou hinaʻaro. Te aniraʻa ia Mōte. Tāna terā e aniraʻa. ʻUa ineine te Atua hōroʻa te mau mea atoʻa. ʻO ʻoe. ʻO ʻoe tā mātou hinaʻaro. Terā ia te tahi parau nehenehe roa nā tātou nō teie mahana nei. E, nā reira, te tahi, ʻia hiʻo ai te tahi terā poroʻi e faʻataehia mai ra i roto ia tātou, te haʻapiʻiraʻa tā te Atua, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro faʻahiroʻa ia tātou, maori rā, ʻia ani atoʻa mai ia Mōte, ʻo ʻoe, e Iehova, ʻo ʻoe te Atua, tē pārahi ra i roto ia mātou nō te arataʻi ia mātou, ʻeiaha atu ra i Tanaana faʻahou i te fenua nei, terā rā Tanaana i niʻa i te raʻi, tē fafauhia mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nā reira, māuruuru te Atua, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tāna e hōroʻa mai nei, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i roto i teie tau tā tātou e ora nei. Manaʻo atu, ʻorometua? E, i roto ia teie terā e piti ʻīrava hopeʻa tā tāua nō teie 21, 22. Terā ʻīrava hopeʻa. Nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai? Roto i te Exodo. Exodo 33. Tā tāua i ʻōmua mai nō Mōte. Taiʻo mai na terā e piti ʻīrava hopeʻa nei, terā ʻīrava 21, 22. Exodo 33. 33, ʻaia. 33, ʻoe. ʻĪrava 21, 22. Taiʻo marū noa terā e piti ʻīrava. ʻĪrava, Exodo pene 23, ʻīrava. 21, 23. ʻAia, ʻaia, 22. Nā ʻō ra. ʻUa parau mai ra Iehova, inaha, teie nei vāhi i pihaʻi iho iāʻu nei, ei tiʻaraʻa nō ʻoe i niʻa i te mato nei. ʻĪrava 22, tē nā ʻō ra, e ʻia haere tōʻu nei huru hanahana nā pihaʻi iho ra, e tuʻu atu vau iā ʻoe i roto i te taʻoa mato ra. ʻA tāpoʻi atu ai au iā ʻoe i taʻu rima, ʻia haere au nā pihaʻi iho. Mea rau te pāpaʻi ʻo taʻoa, ha? Taʻoa. ʻIa hiʻo na hia i roto i te reo farāni, mai te mea ra e tē vai ra hōʻē ʻāpoʻo i ʻō. Taʻoa mato. E te parau ra na e tiʻa, e tiʻa paʻi i niʻa iho. E tiʻa ra. E ʻite ʻoe i teie nei, e ʻitehia ra te hanahana o te Atua i tāna faʻaʻite mai i tā tāua i ʻōmua mai. Faʻaʻite mai ʻoe i te hanahana, faʻaʻite mai nei te Atua i tōna aroha rahi. E taua aroha ra te haʻapāpū ra ʻōna e tiʻa ʻoe i niʻa iho i terā mato. E haere tōʻu nei huru hanahana nā pihaʻi iho ra. ʻIa. E tuʻu atu vau iā ʻoe i roto i te paʻoa mato ra. Paʻoa mato tē vai ra i hōʻē ʻāpoʻo. Hōʻē. Te taipe teie nō Ietu te mato. Tā tātou i ʻite mai, ha? ʻIa, teie mato o Ietu, e teie ʻāpoʻo ra te parau ia i pēpē ai ʻōna. ʻUna nei te hopeʻaraʻa o teie nei pene nei tē ʻitehia ra te faʻahiti ra ʻōna e aha terā hanahana tō te Atua, terā ia meitaʻi rahi. E te hanahana o te Atua, ʻo tōna ia aroha. E te hanahana o te Atua, ʻū nei rā ʻua faʻahiti e hia ana te parau ia nō Ietu nō tōna poheraʻa. Tōna poheraʻa. Teie ia mato. Teie ia mato. E au iāna ʻia tiʻa i niʻa iho. Nō reira, te tahi ā haʻamaitaʻi, te mau haʻamāramaramaraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, māuruuru i te ʻorometua, e faʻaitoitoraʻa, e haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturi i teie mahana, ʻo Ietu, taua arataʻi ra, tē au ia tātou ʻia ani atoʻa, mai ia Mōte i ani nei te Atua i tōna ra tau, e parahi mai te Atua i roto iāna, e rātou ʻai haere, nō tātou atoʻa i teie tau nei, teie tau hopeʻa tā tātou e ora nei i roto i teie nei ao. E ani atoʻa tātou ʻo Ietu, tō tātou arataʻi, tō tātou tīaʻi, e fafau atoʻa mai hoʻi Ietu, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. ʻO vai atu ā paʻi ia tā tātou e hinaʻaro. Tītau anaʻe, e ani anaʻe, ʻo Ietu ē tō tātou arataʻi, ʻo Ietu ē tō tātou tīaʻi māmoe. E ʻeiaha nei tō tātou iho hinaʻaro, tō tātou haereʻa, te mea, tē vai ra te Atua i tōna aroha, e tē vai atoʻa ra i pīhaʻi mai ʻāpipiti, te parau nō te parau-tiʻa a te Atua. Mea haere ʻāpipiti noa, te aroha o te Atua, e te parau-tiʻa a te Atua. E parau nei, e parau nō parau-tiʻa ra, ʻaita, e justice, te parau e hiti mai te manaʻo nō te ture, tē vai ra ture atoʻa a te Atua nō te arataʻiraʻa i te taʻata i teie nei. E ʻo Pauro mau ʻōna i roto. E teie parau, e teie parau ʻāpeʻe i roto ʻōna i roto i te puta ʻApotarupo, te puta hopeʻa tāna i hōroʻa mai nō te taʻata nei. E niuhia tāna haʻavāraʻa, niu te parau tāna i hōroʻa mai. Tāna i hōroʻa. ʻEita tātou nehenehe e parau ē, ʻeita tātou nehenehe e haʻamori hōʻē Atua. ʻAore rā, ʻeita tātou nehenehe, parau rahi teie mahana hōʻē Atua, taʻa ʻē noa atu tā tātou mau haʻamoriraʻa. Nō ʻō nei, ʻaita roa rā ʻua tū ra i terā parau. Te auraʻa ra tē parau mai ra, e rave noa vau tāʻu hinaʻaro, tāʻu mau faʻanahoraʻa, faʻanaho noa vau iāʻu hōʻē Atua e ora vau. I rave mai nei teie nūnaʻa i mataraʻa mai, mai ʻAifiti. Faʻanaho mai nei tā rātou mau faʻanahoraʻa, e hia rahi ra i tāpae. ʻAita e reʻa. Nō terā parau e hōʻē Atua iāʻu teie mahana, pāpū iāʻu. Pāpū iāʻu, iāʻu pāpaʻiraʻa a te Ezekiela pene 28. E ʻere hōʻē noa Atua. Hōʻē Atua poiete. Tē vai ra te tahi faʻahua Atua ra iāna. ʻIa riro nāna ʻo tōna ʻia haʻamori ia ʻoia. Te reira te fifi. Te reira te fifi e, ʻua hōroʻahia mai te parau i roto ia tātou i teie mahana. Nō te aha paʻi e ʻape ai i te reira? E parau ia tātou nā te Atua i te reira? ʻAita tāna parau i taui noa, ʻahia aʻe nei teie nei tere, mai te tau, mai te tau e. Mea rahi te parau ra i te ture nā te ʻĀti Iuta te, ʻaita e ʻĀti Iuta. ʻAita te ʻĀti Iuta i fānauhia i hōroʻahia mai te ture. ʻAita, terā paʻi ia, nō te parau e, nō tōna aroha e te parau tiʻa, te parau tiʻa, e ʻitehia ʻōna i roto iho i te Pīpīria. E te aroha, e niuhia ʻōna i niʻa i taua parau tiʻa ra. ʻEita te parau tiʻa e te aroha e taʻa ʻē. E te haere ʻāpipiti noa rā. Haere ʻāfaro noa. Te auraʻa ra te mau ʻohipa atoʻa i rāpae aʻe i te Pīpīria. Niʻa i te reira ʻoe e haʻavāhia. Te mea ʻaita i tāuʻahia. Terā te tahi parau nāʻu i teie nei, māuruuru. Reira, māuruuru te ʻorometua, roto i te heheuraʻa, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai te ʻāvaʻe e toru ʻāpī tā tātou haere nei, e hoʻi mai ā tātou i niʻa i te parau nō te aroha o te Atua, e tāna parau tiʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, roto i te ʻaporaʻa mai i te mau parau nei, e hau atu hoʻi rā te faʻaʻohiparaʻa, e te pāhonoraʻa i te mau aniraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Nō reira, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei. E te ʻorometua, tē vai ra ānei te tahi manaʻo hopeʻa tā ʻoe, ʻAita, te parau. E faʻaitoito ra ia tātou, e faʻaoti mai ʻoe i tō tātou pure faʻaoti. Te parau ra ia e, mai te faʻahiti ia nāʻu nei, parau nō te ʻōmuaraʻa o te matahiti tā tātou e fano atu ai. E hemoʻehia, terā mea ʻoaʻoa roa te haʻapiʻiraʻa tāpati o tei hōroʻahia mai. I te iho, i ʻōmuaraʻa hoʻi nō tātou. Terā ia hōʻē, ʻia rave ra tātou te hōʻē faʻaotiraʻa tano roa, nō tātou, tō tātou oraraʻa. Terā ia, piʻo mai te upoʻo. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi ia ʻoe i te arataʻiraʻa mai ia māua toʻopiti atoʻa nei, i roto i tā ʻoe ra parau. ʻIa tauturu ʻoe i te mau taʻata i te faʻaroʻo mai i te reira. E ʻia ʻāpeʻe i te reira, i te hinaʻaroraʻa ia ʻoe, i roto i tō rātou oraraʻa. Tā mātou te pure i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.